plaanid on? Kuule, siin mingi kross on tagahoovis mul. Mõtlesin, et tuleks teeks veits pulli. Siuke Hispaania põhi on all. Sõitsin seal Hispaanias mingi 30 minutit sain sõidu aega ja tunde sain heaks. Siis mõtlesin, et tulen, proovin, mis siin metsa vahel toimub. Pikalt sõidad? Mul on 1 tund. Ainult? Ainult 1 tund? 1 tund, jah. Hobi D-klass. Ma ei tea, osavõtteid väga palju ei ole. Eks peab pingutama. Siis on võimalus ka äkki võib-olla kuskil eesotsas olla. Aga noh, pikk sõit kõike võib juhtuda selles, et tehnika pole ammu nagu alt andnud, et see võib täna olla see päev, kui see tehnika annab alla. Aga noh, mis paistab. Ilm on ilus ja tuleb peale hoida. Just. Let's go, let's go. Trying to do this one day at a time. I put my whole life into these lines. Yeah, nothing can stop us now. You don't want a problem, pal. Yes, I came a long way since I was a problem child. Same guy I always been, trying to make my mama proud. Reaching for the stars, praying I won't ever touch the ground. I gotta do this now while the sun's still shining. No matter how you get it, gotta see the silver lining. Remember when we came up, everybody tried to clown us. Now the same people trying to say that they the ones that found us. All the minutes, all the hours, all the tears we devoured. Now we up, feel the power, screaming out the world is ours. Close to my voice, looking at me through the glass. I don't gotta lie to you, I don't gotta wear a mask. I just gotta be me and stay true to my last dying day. I did everything I could to make it back. Come on. Told each other we could do anything that we want and nothing could stop us. I got the ball, not gonna drop it. No one can take this away from us, that's a promise. Can't let this moment slip away, can't have that on my conscience. I admit I lost my way, I was unfaithful, but it's a new day and I'm so grateful. I still got a chance to show you that I'm worth it. Can't take back what I did, cause you know that I'm not perfect. Hold my head up to the sky, through the clouds I'll survive. No regrets, I'm alive, no more tears, let's get high. Remember this moment for the rest of our lives. Just know that I love you and memories will never die. This is all I've ever known. The stage is my throne, this is where I belong. Don't ever feel alone, just remember this day and everything that I said. The sun will still shine long after I'm dead. Yeah. Teen, kommenteeri oma sõitu. Ma ei tea, hetk on inimesi, siis ühes sai mööda mingi paari ringiga ja siis ülejäänud aja oli lihtsalt chill. My life be like, yeah. My life be like, ei magan hästi, mis on nii murni taga oled? Lihtsalt tsikkel läks äkki või no ei teda. Saate korda? Vist küll jah. Teevad siin praegu. Nagu jätab vahele või nagu süüte katkestada või midagi.
my behavior had me lost in light speed. Times like these that make me say, yeah, Lord, if you see me, please follow my way. Like control when I stray. A lot of sacrifice in the price you pay. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Apart from desire, be more like you. Try not to crucify with the things I like. The fear of never falling in love, and the tears after losing the feelings of what you thought love was. Like the dirt still up under the rug. My life be like bad characteristics covered in Christ's blood. The joy of new birth and the pain of growing up. The bliss between giving my all and giving up. The highs and lows, paths and roads I chose. In the cold I froze, trying to ease my woes in this world of sin. Close to pen the fence of the God of sin. Words of help to win, and grumbling so deep let us can never express. So the sounds of ooh ah beneath my breath. times like these that make me say, yeah, Lord, if you see me, please follow my way. Like leaving bread, control when I stray. A lot of sacrifice in the price you pay. Like living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Apart from desire, be more like you. My life be like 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 Teeniselt oli parem juba. ei tea, eriti ütle. Tol lõpp ikka läks ikka täiesti nihu ära. Hakkasid tekkima suured vead ja teised sõitsid eest ära ja siis mul sõitsin jälle seal üksinda tagapool. Tuleb veel trenni teha ja tuleb selleks hooajaks valmistada ja Hooaeg on pikk. nüüd teab, kuidas teised, mis kiirusega teised sõidavad ja hooaja lõpuks saab ikka kätte. Esipundiga, et saaks võidi sõita, siis võiks rahule jääda. Neljas ja neljas sõitmised. Enam-vähem, homme Läti meistrivõistlused. Sinna ka. Ja seal tuleb ka tugev olla, nüüd hakkame taastama. Aga ega ma sõitu ei ole jõudnud veel analüüsida. Ma pole neid aegu asju vaadanud. Aga jah, alguses olin pea 6 siis üldse, siis sain 2 möödumist ja siis 4. Päevad üldiselt rahulik on. Päevaga, no ei, pigem ma olen rahul, sest et ma ei teadnud, mida üldse oodata, kes teemist käes. Järgmine etapp tahaks paremini teha, aga praegu 4. Ja 15 sekundi tabloo on üleval. Veteranide päeva teine võistlusstart. 5 sekundit. She said I'll throw myself away. They're just photos after all.
olid? 4. 4. Pass. ei väsinud ära, läksin lõpus liiga kindla peale sõitma 2 viimast. Ruskad kõik olid märjad, et ja kogemustega mees tuli tagant ja pani poisikese paika. kohta, mida sa praegu üritad teha, on indimeestel muidu ei sööks aiaga. 50% kergem või? 50% vähem kaloreid. Et noh, sõidu kohta ma ei oska midagi öelda. Sõitmist ei toimunud. Kuuldasin. Mis toimub? Ma võin sulle näidata, mul on 2 ekraani ühe pealt jookseb päris Reskpütt küll. Ma ei tea, miks ma tulin siia. 55 euro eest oleks saanud midagi targemat teha.